Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januwari 23 tarík, 2025. Miyu Tibir torfóttu añí onorar bái Salman. Miyu Tibit honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Ferot, dóka, zalemiyotoré bútore rakí ettefak óiye yián hoilé yián hazot aibó né? Rohingyar kuledhái ettefak óiye dé yián Rohingyar muúntu wada ahad óiye, lekin ettefak yián mukammal ettefak noó dé yián añáráttu zana asé. Hon gurufe ki báfibo dé, hon gurufe ki goríbo dé, yiáno añáráttun zana asé. Rohingyar kuledhái ettefak óiye dé yián fúniyóre kule Rohingya bicí kúci óiye. Lekin ettefak yiánoré báñgibálla kucíc gorédde hodún manúic asé, iínoré dahái dito sailé, dahái dede hítare hóraf banaibálla kucíc goréya hodún toiyar ói zaibói. Yiántu ede hoeddin loti social media mazé dahá zadde nifirotor bañc gondó har galottú neledde híyan, na ettefakire hone gorédde híyan, kule Rohingyar loi beimani gorí ettefakore hone báñgi de híyan. Añáráttun sób kissú zana asé. Yiántu ARSA-r spokesperson Kukiling hoó dé híba gereftar óiye dé héndilla ekkán hóbor neille. Yián hoddúr sóhi na sóhi, sórkari levelottún aijjó bair no. Lekin yiánoré kúci goríyoré kissú maincé awaz nelar. Iín hon gurufor manúic, hon tobkar manúic, iínottún ki tokot asé, e hotágan onorá sinta goró. Ar e manúicgín honnún, yiáno tuáñra sinno goró. Te bosóbas goríbolla bóliyoré acá ummit rakó. Iín bekkúnottú bicí bicí kúci hon sa. Yátti aró kúci odin ói laibó añáráttu zedin decór azadi faiyúm. Yar agottí yián edduila mikká fura Rohingyalla kúcir hóbor. Breaking news gorí hoiyé, tarík to onorá hoiyé januwari 21 tarík 2025. Nisottú lekédde januwarir 21 tarík 2025 or din RSO hoódde Rohingyar dhahañt party íbar dase torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kukuling hoódde íbare Bangladecór ana faiña ókkole dase dóri felaiyé. E hotá yián abbar hoi, januwari 21 taríkor din. Endilla hósara manúic iín Rohingyar bútore tákiyóre Rohingyar bútore fosad barái dibo, Rohingyare dec faito no dibo, Rohingyare musibotor mazé rakíbo, Rohingyare bodnamir tole rakíbo. Ar kissú manúic asé dé, Ingilíco fursam no zane, Bormiso fursam no zane, gáiya gáiya lekí zane dé híin loiyóre nifirotor bañc gondó ókkol félar. Na ettefakir oinoré zolai der. E manúic iín honnín honnín, onorá ekká só. Iín hon zator manúic, hon dolor manúic, hon aukator manúic. Cúde zindabad moille noóibo. Tuáñra zindabad loiyó né, honíkkar keñcó añári nofaribá. Tuáñra bekkúnoré hoóidde neta fuza gorá, dol fuza gorá, elakai fokkó gorá, moloi mastor, am manúic forók gorá, endilla hodún manúic Rohingyar bútore asé. Zetókkal foijjonto endilla hósara monola manúic Rohingyar bútore tákibo, Rohingyar cúk honódin noóibo. Kukuling honó gom hóraf hoóidde noó. Lekin Kukuling gereftar óiye hoódde hotá híyan loi tuáñra engorí ká falor, tuáñra engorí ká lekaleki gorór, tuáñra goródde iín loi ducmone bol faibo dé náki Rohingyaye bol faibo dé? Kukuling ezzon gereftar óiye thík asé, aró bicí manúic asé dé noné? Tuáñra goródde yián loiyóre ettefaki hoódde híyan báñgedde noné? Hosúri bekkúnor fúñdot asé. Tuáñra cóta cóti manúicor holla loiyó. Koume iín bekkún maf gorí diyóre, ettefak óiye dé híyan loiyóre tuáñráre kúci óiye, tuáñrár uore kúci óiye. Añáttu manúic asé, añáttu sób kuc asé, añáttu thiañ asé, añáttu hátiyar asé, iín loiyóre fohór nogoijjó. Tuáñráttun idara asé né? Tuáñráttun dec azad goríbolla sistem asé né? Tuáñrár héya loiyóre zindabad loiyóre honódin koumor faida noóibo. Sistem uggúa loiyóre koumoré sámmot didi, koumoré bukot loiyóre muúmikká zailé, tói baade kamiyabi faiba dé. Koumoré ador goríbar eén thaimor mazé endilla niferot, hár ekkán cisor mazé niferotor bañc gondó dahá zai. Aijjó honó kissú huá noza. Januarir 15 taríkor din tuáñra ki goijjó dé híyan koume zanilé tuáñra koumoré ki juab diba? Age zendilla misá hotá hoiyóre, bokkor sokkor goríyore koumoré buz di félaila, endilla mone goródde eri. Tuáñra zodi koumolloi dúkadari goillé, yíanor bisar Allaye goríbo. Tuáñra hon dole ki gorór, Hotúnot hoçé ki gorér, ín bekkúnot añára zani. Tobe cóu ettefákoré kayem rakíbolla bóli, ettefákoré thíka rakíbolla bóli, ín bekkúnot dekíyoró no dekífan gorí tákki de.